Gott kvöld og velkomin í Kompás. Grunnstoðir atvinnulífsins eru til skoðunar í kvöld. Hvernig standa þessar stoðir og hver framtíð þeirra nú þegar bankakerfi íslenska hefur hrunið og eftir stendur efnahagurinn í sárum? Sjávarútvegurinn komin í tísku og margir líta hýru auga til orku og álvinnslu og ekki síst horft til ferðaþjónustunar og íslensks iðnaðar. Staða grunnstoðana vægast sagt slæm. Skuldirnar eru miklar og ljóst að næstu ár verða mörgum fyrirtækjum erfið en klárt að grunnstoðirnar halda. Kreppan getur líka verið móðir tækifærna þegar litið til nýsköpunar í atvinnulífinu en það mun reynast erfitt að ná í fjármagnið. Hugsanlega ljósið ekki langt undan, jafnvel gífurlegar olíubirðir í íslenskri landhelgi. Margir horfa öfundaraugum til norðmanna, en olíuiðnaðurinn hefur gert þá að einni stönduðustu þjóð veraldar. Það eru sterkar vísbendingar að þarna býði Íslendinga einnig mikil tækifæri og strax nú í janúar stíga íslensk stjórnvöld stórt skref inn í þennan geira. Framtíð Íslands gæti legið undir hafsbotni á Drekasvæðinu ef marka má sérfræðinga norska olíufélagsins Sagex Petroleum. Þeir eru nánast handvissir það að olía sé þarna. Þeir kalla þetta hinn næsta norðursjó. Þeir segja að þarna sé jafn mikið af olíu í norska hluta norðursjár og aðal spurningin sé hversu oft þurfum við að bóra til að finna olíuna. Gunnlaugur situr í stjórn Sagex fyrir hönd íslenskra fjárfesta sem ráða yfir fimmtungi félagsins. Sérfræðingar íslenskra stjórnvalda telja einnig að verðmæti leynist á Drekasvæðinu. Og ég meta sem svo að þarna örugglega olía og eða gas á þessu svæði. Það eru slík merki í hljóðbylgjumælingum og líka til dæmis eftir að hafa séð gögn sem Hafrannsóknastofnun aflaði í sumar með fjölgeislamælingum af hafsbotninum. Það sjást grópir eftir gasuppstreymi eða gassprengingar upp úr jarðlögunum. Þannig að það nákvæmlega sömu ummerki eins og sjást á öðrum olíusvæðum neðansjávar, til dæmis í Norðursjó. Þannig að það er örugt að þarna er olía eða gas á ferðinni, en í hversu miklu magni, það höfum við hjá Orkustofnun ekki þorað að setja neinar tölur Það hafa hins vegar norsku olíusérfræðingarnir leitt sér að gera. Terje Hagevang, forstjóri Sagex, skýrði frá því mati fyrirtækisins á ráðstefnu í Reykjavík í haust að þarna væru 10 milljarðar tunna af olíu og ígildi annars eins af gasi. Verðmætið, með að við lágt olíuverðum þessar mundir, um 150.000 milljarðar króna. Fjárhæð sem svo stór að hún jafngildir öllum útgjöldum ríkis og sveitarfélaga á Íslandi í 400 ár. Þetta þeirra mat hjá Sagex. Þeir eru reyndar kannski það fyrirtæki sem mest hefur skoðað gögn frá þessu svæði því að þetta fyrirtæki á sér fortíð sem ráðgjafi og á sínum tíma var það ráðgjafi íslenska stjórnvalda og skoðaði þessi gögn fyrir íslensk stjórnvöld en þeir hafa síðan afla sér viðbóta gagna sem hafa verið meðal annars gagna sem var aflað í sumar og það afnægilegt að heyra ef að þeir eru bjartsýnir. En þarna eru mjög stórir strúktúrar neðanjarðar sem mann gætu geymt mjög mikið magna af olíu. Menn telja að þarna sé olía vegna sem jarðfræðin nákvæmlega hinn sama og svæðum sem voru aðliggjandi þessu svæði í fyrndinni í Noregi, úti fyrir Noregi, áður en landrekið hófst. Þann 15. janúar áforma Íslensk stjórnvöld að bjóða út sérleyfi til olíuleitar og vinnslu á Drekasvæðinu. Menn ætla ekki að láta kreppuna fresta útboðinu og horfa til reynslu Færeyinga. Við höfum allavega dæmi frá nágrönnum okkar um nýleg útboð við olíuverð sem í hringum $60 á tunnan og samt sem áður þá hafa fyrirtækin sýnt áhuga og það má segja að hlutar eins og olíuleit þetta er kannski það sem að síðast stoppar því að menn vita að það verður skortur á olíu og þessi kreppa er ekki til langframa. Aðstæður hins vegar á undanförnu hafa svona aðeins kannski rétt dempað áhugan vegna þess að það þarf að fjármagna alla olíuleit og fjármagnsmarkaðir eru mjög erfiðir
þessa mánuðina og jáframt hefur olíuverðið lækkað dálítið síðan í júlí. Þannig að, en einhvað síður áhuginn ennþá mjög mikill. Þannig að ég get alveg fullist það. Sveitarfélög á norðausturhorni landsins, Langanesbyggð og Vopnafjarðarhreppur hafa sameiginlega hafið undirbúninga því að gera Bakkaflóa að þjónustu miðstöð vegna olíuleitarinnar og þangaður fulltrúar Sagex væntanlegir að skoða aðstæður. Það eru augljóslega þau sveitarfélög sem eru næst svæðinu. Þetta er, Drekasvæðið er töluvert langt frá landi, þetta eru um 350 km að ég held og það er svona í ytri mörkunum að drægi þyrlana sem að verið að nota við svona olíuleit og vinnslu. Þannig að það skiptir mjög miklu máli að vera nálægt og þannig að það þarf ekki að horfa lengi á kort til þess að aftur segja á því hvar það er. Næstu 2-3 árin eru þau einhverjum rannsóknarskip á Drekasvæðinu en síðan getur tilraunaboranir hafist sem kalla á þjónustu úr landi. En vissulega þurfa að sækja þjónustu bæði varandi þyrluflug, varandi siglingar, varandi geymslu á birðum og ýmislegt slíkt. Sem yrði einhver staðar á Norðausturlandi. En það fyrst þegar að kemur að vinnsluborunum, þegar menn eru konum við fullvissu það að þarna sé eitthvað að hafa og það sé nægilega mikið til að borgi sig að vinna það, að það er þá sem að þyrfti að setja upp fasta starfstöð í einhverju höfn á þessu svæði fyrir norðan að austan. Já, vona því að ef olían finnst að hún gæti byrja að finnast eftir 3-5 ár, ef vel gengur. Sér þið fyrir þeir að ég vil bara fljótlega fara að byggjast upp einhver aðstæða til dæmis á norðausturhöfnilandsins? Það ágætt aðstæða, það eru góðar hafnir í sumum sveitarfélögum þar og þannig búum við að því að hafa þurft að búa vel að sjávarútvegnum. Að öðru leiti, og það er aðstæða sem að dugir okkur vel næstu 2-3 árin. En síðan fer hún kannski að byggjast upp að þeim tíma liðnum hægt og rólega. Þannig að það verður, jú, alveg örugglega mikil uppbygging ef við horfum svona til 5-15 ára. Menn sjá líkur á því að Íslendingar verðu olíuþjóð rétt eins og norðmenn. Þetta hefur tekið áratugi hjá norðmennum að byggja upp sína starfsemi. En vissulega eru þarna góðir möguleikar. Þetta er ekki kannski jafn stórt svæði eins og norðmenn hafa undir því þeir eru ekki bara með norðursjóðum, þeir geta farið upp með Vestuströndinni og í Barentshafið. En vissulega góður biti og full ástæði til að vera bjassinn. Það eru þó aldrei einfalt að sækja olíuna. Þetta er langt út á hafi, þetta er langt frá öllum infrastruktúr í olíugeranum. Þetta er á töluverðu dýpi, getur verið dálítið vont veður. En þó ekki jafn slæmt og sum staðar annar staðar. En ekkert sem að þarf að fást við þarna er neitt nýtt. Allt hefur verið fengist við einhver staðar annar staðar í olíuvinnslu áður. En það þýðir hins vegar að kostnaðurinn er meiri. Þannig að þegar maður er að reikna út hve mikið þetta þýðir fyrir Íslands þjóðarbú, þá þarf maður að taka það með í reikningin að kostnaðurinn er nokkur. Orkulindirnar, vatnsfallið og jarðhitinn eru að mörgum taldar helsta bjargráð Íslendinga. En hvernig hefur kreppan leikið orkufyrirtækin? Og eru eftir einhverjir erlendir fjárfestar í biðröðinni til að koma með peningana til endurreisnar íslenskum efnahag? Í höfuðstöðvun Landsvirkjunar hefur vinnan síðustu vikur snúust að svara því hvernig fyrirtækið geti staðið við afborganir af nærri 500 milljarða króna skuldum í útlöndum. Þetta er engin smá upphæð. En við höfum að undanförnu gert ráðstafanir til þess að ekki verði greiðslufall hjá fyrirtækinu á næsta ári, árinu 2009, þannig við höfum frest til 2010 og öll okkar baráttu gengur auðvitað út og það að komast í gegnum þennan skafl, þannig að fyrirtæki lendi ekki í vandræðum vegna greiðslufalls. Miklar virkjanaframkvæmdir hafa verið fjármagnaðar með erlendu lánsfé og eftir sitja miklar skuldir. Þær voru hjá okkur í ársbyrjun eitthvað rúmi 12 miljardar. Síðan hefum við tekið 2 miljardar lána á árinu og svo gengist það bóðið ykkur 12 miljardar en það gengist vísitalan hækkað tæp 100%, jenið 130% og dollarinn 105% og eitthvað.
Þannig að það bara fylgir því. Á móti koma gjaldeyristekjur en 75% af tekjum Landsvirkjunar eru í erlendri mynt. Þannig að sjálfu sér þá staða Landsvirkjunar ef við lítum á bara á efnahagsreikning Landsvirkjunar þá staðan mjög sterk. Hættan hins vegar í því fólkinni svo hjá öllum skuldugum fyrirtækjum að við fáum ekki lán til þessa endurlána. En sem betur fer þá hefum við gert ráðstafanir við skuldum til langs tíma, við höfum dreift vel úr skuldunum þannig að það tiltölulega lítil hætt á því að illa fari. En á móti kemur að við getum ekki farið í mjög stór verkefni á næstunni nema að tryggja okkur fjármagn sem við þurfum að nota til slíkra framkvæmda. Þórólfur Matthíasson hagfræðiprófessor sér ekki að íslensku orkufyrirtækin verði til stórræðana á næstunni. Við erum að horfa upp á ég geti trú að vaxta kostnaður vegna lántöku aukist 50% eða jafnvel meira með að við það sem að áður hefur verið. Og þannig að það ekki útlit fyrir það að það sé mikil arðsemi í orkufrekum iðnaði séð frá sjónarhóli þjóðarbúsins næstu árin. Þannig að við fjárfestum okkur ekki út úr þessum vanda, mér þykir það nokkuð einboðið. Aðgangur Landsvirkjunar að lánsfé hefur algjörlega lokast upp á síðkastið eins og hjá öðrum íslenskum fyrirtækjum og það eins og þú segir, það ekki eingöngu vegna kreppunar hér að heima, heldur einni vegna þess að út í heimi lausafjárskortur og lánsfjárskortur og það bitnar á okkur sem erum á erlendum lánsfjármarkaði. Fyrir 10 dögum var tilkynnt að undirbúningi nýs álvers á Bakka við Húsavík hefði verið frestað og rannsóknarboranir sem áformaðar voru á næsta ári í Þingeyjarsýslum verið slegnar af. Og jafnvel þótt Alcan í Straumsvík vilji halda sínu striki 40.000 tonna framleiðslu aukningu, stefnir í að Landsvirkjun treysti sér ekki til að mæta þeirri ósk með 75 megavatta virkjun við Búðarháls. Við gerum ráð fyrir því núna að svo kunna fara við þurfum að fresta eða réttara sagt að seinka framkvæmdunum við Búðarháls. Við ætluðum að taka upp tilboð sem að okkur yrðu sendi í næsta mánuði en það getur vel verið að við verum að fresta því að við getum auðvitað ekki farið í ný verkefni nema við sjáum fram á einhvers konar fjármögnun, annarkvort lánsfjármögnun sem ekki er fyrir hendi eða einhvers konar aðra framkvæmdu sem við höfum heldur ekki á borðinu fyrir framan okkur. Og við slík skilyrði þá verðum við auðvitað að hægja á og fyrst og fremst reyna að verja fyrirtækið, reyna að koma málum þannig fyrir að við getum borgað, það greiðslu sem við eigum að borga á réttum tíma. Stóriði uppbygging þá hafin í Helguvík á vegum Norðuráls, þar sem verið að steypa undirstöður kerskála þessa dagana. Það verkefni hins vegar til endurskoðunar meðan Norðurálsmenn leita nýra lánveitenda í stað þriggja banka sem allir fóru í þrot. Ef við lítum við svo á Norðurál í Helguvík. Þetta aðalinn sem búin að vera hér í allmörg ár og þekkir til hér. Og það held ég góð tilvitnun að geta sagt að aðalinn sem þekkir okkur og hefur unnið með okkur, hann sé óhræddur við að fjárfesta áfram á Íslandi. Ef hann hins vegar rekkur frá vegna þess að þetta gengur ekki upp, þá er það hins vegar held ég jafn slæm skilabúð til annara sem ekki þekki jafnvel til og þeir horfið þá á það að það sé ekki. Ekki vita fjárfesta hér um sinn á Íslandi. Það getur skaða okkur enn fyrir ykkur? Ég held að það sé bara mjög slæmt út af við ef þeir sem að, eins og segja, gjörst þekkja gefast upp. Og við verðum að hafa það í huga líka að Ísland sem slíkt bara það að vera Ísland í dag og íslenskt fyrirtæki, það lítur ekki nægilega vel út því miður í augum bankamanna. Erlendir fjárfestar hljóta að spurja sig svona áleitnari spurninga núna heldur við hefur gert kannski fyrir ári og maður sá ykkur starf í ykkur blaði að við hefum verið þar að segja Ísland með áhættu samasta landið af ykkur 15 sem var að skoða kannski byggir ekki okkur rosalega mikilli þekking á Íslandi en það það sem að erlendir fjárfestar sem ekki þekkja til horfa á. Fjárfestarnir eru þó ekki að hraklast fram. Sum fyrirtækin eru áhuga sem áfram, önnur vilja gjarnan bíða af sér þennan storm. Orkusala til stóriðu með tilheyrandi raski hefur verið afar umdeild meðal landsmanna og margir efast gagnsemi hennar fyrir þjóðarhag. Það verður tiltölulega lítið eftir
eftir af því sem við köllum þáttatekjur eftir orku starfsemina. Þannig að það eru fyrst og fremst tekjur þessara starfsmanna sem að vinna í hinum orkufreka iðnaði sem að leggst til þáttatekna á Íslandi. Það hefur ekki heyrst neinar uppsagnir hjá orkufyrirtækjum eða stóriði fyrirtækjum á þessum erfiðleika tímum og veit ekki til þess að standi til neitt slíkt. En það hefur heldig komið fram í, eða komið í ljós núna í þessum gjörningaveðröllu að þetta er ekki svona gamaldags og úreltir atvinnu veir eins og menn hefðu nú gert hann orðið hérna á síðustu árum þegar að hérna lætin voru sem mest. En þýður kreppan minni andstöðu við stóriðu framkvæmdir? Ég held að mótstæming ekki neitt svona teljandi en spurning hvort að hljómgrunnurinn fyrir þeim verður meiri eða jafn mikil, ég svona reikna með því að þegar allavega hjá þessum sem að setja upp í atvinnuleysir að þeir hugsi sig frekar núna heldur þeir hefðu gert kannski áður og sjá fram á ótryggt atvinn ástand. Ekki það að ég haldi að eitt álver bjargi atvinn ástandi á Íslandi, það þarf að vinna þessu markvist en ég held að þetta sé væri mjög góð byrjun og svo þarf eins og menn hafa verið að tala um að hlúa að alls konar sprota fyrirtækjum og efla þetta á mjög breiðan grundvelli. Þetta bara eitt þáttur og mjög góður þáttur á mínum mati, en alls ekki ykkur, alls er patentlaust. Ég sannfærður það að í kreppu eins og núna á eftir að ganga yfir Ísland, þá munum við þetta allir leita tækifærum allstaðar og ég lýsi því hér með yfir að ég stið eindregið þá nýsköpunar hugmyndir sem hafa komið fram og ber fulla og mikla virðingu fyrir því fólki sem núna að berjast fyrir slíkri nýsköpun hér á landi. Því að í kreppunemi þá verða kannski bestu hugmyndina til. En hvenær getur hjólin farið að snúast að nýju? Ég vildi að ég geti svarað þér með einhverju vissu. En við erum að gera okkur vonir það að svona þegar að líður fram á næsta ár, kannski á miðju næsta ári, þá að minnstakosti hafið svona rikið sest til og menn geta skoðað skaðan sem hefur orðið hér á landi. Og ef að allir eru sammálum það hver hann er og hvernig við eigum að komast út úr þessu, að þá vænti ég þess að við getum fengið fjármuni til þess að reisa okkur úr öskustóni og þar mun orkuiðnaðurinn skipta gríðarlega miklu máli. Hér handan auðlýsinga, íslenskur sjávarútvegur, svo gamla góða grein. Íslenskur sjávarútvegur aftur komin í tísku, en það þurfti heilt bankakerfi að hrynja til að svo yrði. Verkefnin framundan hjá íslenskum sjávarútvegsfyrirtækjum að halda áfram að sækja sjóinn og vinna aflan. En þau þurfa líka að greiða niður gífurlega háar skuldir sem hafa safnast upp á síðustu misserum. Spurningin geta þau það? Hve mörg þeirra verða gjaldþrota og verður kvótinn aukinn? Sjávarútvegur hefur frá aldaöðli verið helsta atvinnu- og útflutningsgrein Íslendinga. Árið 2006 var hlutur greinarinnar í útflutningsverðmætum 34% eða tæpir 125 milliardar króna. Greinin hefur gengið í gegnum margar kreppur en alltaf náði að halda velli. Þeir sterkustu hafa lifað. Það eina sem að við viljum reyna að gera það að halda áfram að reka fyrirtæki eins og við höfum gert, skaffa þessu fólki vinnu eins og við höfum gert. Við höfum verið með mjög stabílt fólk og hérna það eru mjög mikið af sama fólki sem við höfum unnið hjá okkur í áratugi. Segir Eiríkur Tómasson, forstjóri Þorbjarnar í Grindavík, sem með þrjá frystitogara og fjóra báta á veiðum. Sjávarútvegurinn náttúrulega eins og flestar allar atvinnugreinar sem að í landinu eru, það er mjög illa settir fjárhagslega. Að vísu erum við að fá gott verð fyrir gjaldeyrinn okkar, en skuldirnar eru komnar fram úr öllu hófi og það er engin bót fyrir sjávarútvegurinn allt sé að hrynja í kringum hann. Formaður Landssambands smábátasjómanna segir stöðuna slæma. Í heildina séð þá staðan mjög erfið. Þar kemur fyrst og fremst til að menn eru með mikið af lánum í erlendum gjaldmiðlum og þegar að krónan með þessum ólíkindum þá náttúrulega segir sjálft að þetta svokallaða rekstrarumhverfi bara svona orðin einhver útópía. Þegar þar guðslukku eiga náttúrulega einhverjir þeirra þetta skuldlítið og jafnvel skuldlaust en það stór hluti þeirra sem eru í miklum vandræðum og þessi vandræði vaxa bara dag frá degi. Að stæðstum hluta eru skuldinu tilkonar vegna þess að við höfum, greinin hefur verið byggð upp þannig að
við höfum keypt út þá sem hafa farið og hagræðingin hefur verið fólkinn í því að greinin greiði sjálf fyrir hagræðinguna. Öfugt við það sem til dæmis gerist í Evrópusambandinu, það sem að ríki borga fyrir það. Við það hafa skuldur aukist á fyrirtækjunum. Við höfum gert þetta þrátt fyrir að liggja undir stöðugum hótunum það þessi það sem við kaupum sem tekið á okkur. En auðvitað höfum við líka verið að byggja upp og hagræða alveg verulega mikið í skipunum og vinnslunum. Það bara ekki hægt að líka því saman hvernig það í dag með það fyrir 10 árum. Það alveg klárt mál að sjávarútvegurinn fer í Öldudali með þjóðinni og öllum og við verðum klárir í að taka á í þessu. Við þurfum auðvitað að glíma við þó nokkuð skuldum og það er nú alltaf verið staðan í sjávarútvegi, við erum nokkuð skuldir. En við eigum atvinnugrein sem er búin að hagraða mikið í og hún á mikla möguleika í að taka þátt í þessari uppbyggingu sem að framundan er. En þetta að segja að fyrirtæki sé vel reikið ef að skulda svona mikið? Já, já, vegna þess að við höfum náttúrulega tekið þeirri áskorun að hagraða í þessu upp á það að hafa hagað í einhvern tíðan í framtíðinni. Þeir sem að stóðu veikt fyrir, þegar þetta kemur, að þeir munu þurfa fyrirgreiðslu í bönkunum og maður hefur svolítið áhyggjur af því að bankarnir séu ekki, kannski ekki nógu öflugi til að veita öllum þeim sem þurfa. Því að það er svo sannarlega margi sem þurfa stuðning núna. Landssamband smábátasjómanna hefur lengi haldið því fram að fyrir hvert smábátað veiðum skapist 3 störf. Smábátútgerðin hún miklu stærri í þjóðarkökunni heldur margur gerir sig grein fyrir. Útflutningsverðmæti afurða af smábátaflotanum síðasta ári voru fiskveiði ári voru í kringu 26 til 7 milljarðar á sama tíma og áliðnaðurinn skilaði með minni 2006 80 milljörðum svo tiltölu auðvægt að reikna hvað verður eftir í landinu með þessar tvær atvinnu greinar þannig að mikilvægi smábátútgerðar er alveg ótrúlega mikið og plús það að atvinnusköpun í kringum smábáta er margfalt meiri heldur en í kringum til dæmis stórskipaflotan. Af 715 félögum í landssambandi smábátaeigenda segir formaðurinn marga vera tæknilega gjaldþrota. Já, ég hefði þetta áhyggjur á þessari stöðu, en ég undirstrika það að við eigum ekki að horfa á þetta út frá þessum eina punkti núna vegna þess að þetta afbrigðilegt ástand. En ef ástandið lagast ekki fljótlega, hvað sérðu þá í stöðunni fyrir smábátasjómenn? Við sjáum það auðvitað í hendu okkar að hvorki sjávarútvegurinn né annað atvinnulíf getur búið við þetta ástand til langframa. Ég ætla ekki að segja nákvæmlega hvenær menn þurfa að sjá styrkingu krónunar en við höfum örugglega ekki mjög marga mánuði í þeim efnum. Sjómenn og útgerðamenn kalla eftir auknum fiskveiðiheimildum en sjávarútvegsráðherra ákvað að leyfa veiðar á 130.000 tonnum af þorski á fiskveiðiárinu sem hófst 1. september. Samkvæmt orðum sjávarútvegsráðherra geta smábátasjómenn verið bjartsýnir. Ég held að ef að við færum út í kvótaaukningu á einhverjum sviðum og þegar auðvitað það gerist auðvitað vegna sem við erum að byggja upp fiskistofna eins og þorskinn, þá held ég að sé mjög mikilvægt að bæði smábátaeigendur og eigendur annarra báta hafi einhverja fullvissu fyrir því að þessi aukning komi til þeirra. Þeir hafa verið að taka á sig skerðingarnar og hluti af vandanum sem við erum að glíma auðvitað það að við þessar tekjur hafa minnkað vegna minnkandi aflaheimilda. Það alveg bjarkost trú okkar sem eru mjög þess að það var farið langt niður með þorskkvóta. Það á að bæta við hann 20-30.000 tonnum og jafnvel meira. Skiptu gríðarlegu máli, þó það væri ekki annað en bara móralsku máli. Því að þessi niðurskurður sem að Hafrannsóknastofnun stendur fyrir, því það er fyrst og fremst hún sem gerir það. Hún er algjörlega niður drepandi fyrir allan móral því að fiskimenn, almennt, hringin í kringum landið, þeir trúa því ekki af eigin reynslu, það ekki eins og þið sitja heim í stofu og sé að skoða fjölskyldumyndir, þeir eru á miðunum. Þeir eru með stanslösa reynslu af því hvernig ástandið er á miðunum. Og þeir segja einfaldlega að það miklu betra ástand á þorskstofninum heldur en Hafró er að segja. Nú kalla stóru útgerðirnar og smábátasjómenn á 30.000 tonna kvóta aukningu. Verður hún á næstu vikum? Ég ekki búin að taka ákvörðun um það. Ég hef eins og það sagt að þegar að það koma fram svona ábendingar frá hagsmunasamtökum þá beri mér að fara yfir þau mál. Það er engin vafa á því að við getum haft sigrúm til þess að auka kvótann í þorskjunum án þess að ganga á veiðistofnin. Hvenær er niðurstaða vænta? Það verður bara mjög fljótlega.
á næstu bara dögum? Það eru auðvitað mjög margt sem hefur verið að tefja fyrir manni til þess að koma í veg fyrir það að maður geti beint allir í athygli á þessu máli og ég en vonandi gefst manni tóm til þess að fara betur yfir þessa hluti. En þetta hlýtur að vera ja einn mikilvægasti tíminn bara á lýðveldistímanum að auka kvóta meðan ástandið svona samt. Ja þetta ja þar rétt. Þetta auðvitað við erum í mjög sérstakri stöðu. Við erum núna í sérstakri dýfu. Okkar þjóðfélagi mjög miklum vanda og þess vegna eru rök að margra mati fyrir því að við förum hægar í sakirnar í uppbyggingu en enginn sem að vill taka sig láta taka sig alvarlega í sjávarútvegi lætur sér detta í hug að það verið tekin ákvörðun sem felur það í sér að hægt sé að segja með rökum að við séum að ganga á fiskistofnun og það finnst mér að vera heilmikið afrek að umræðan sé svo hófstillt og málefnaleg í sjávarútveginum að menn tali á þessu nótum. Kompás hefur rætt við fjölda sjómanna og útgerðamanna og niðurstaða þeirra skýr. Þeir segja að næstu 2 ár verði mjög erfið en þeir ætluðu að fiska og búast við meiri kvóta. Þeir hafi margoft áður komist yfir kreppur og áföll. Það ekki fiskileysi núna, það gengur vel að fiska. Það hefur gengið vel að selja. Ef að við höldum því að gangi vel að fiska, að gangi vel að selja og ef okkur tekst að semja okkur ágætlega sæmilega frá þessari miklu hremmingum sem hafa orðið varðandi skuldir og annað því líkt í sjávarútveginum, þá bara komast út úr þessu og um leið kemst þjóðin út úr þessu. Það bara alltaf verið þannig. Ferðaþjónusta, íslenskur iðnaður og hugvit eru atvinnugreina framtíðarinnar að mati margra. Erfiðleikarnir eru þó síst minni hjá þessum greinum en öðrum í landinu. Það eru miklar skuldir og trú erlendra fjárfesta á íslenskum iðnaði hefur stór skaðast. Þrátt fyrir þetta ríkir bjassinni og í þessum greinum eru gífurlegi möguleikar sem þarf að virkja og hlúa að. Síðustu ár hefur ferðamönnum á Íslandi fjölgað mikið á hverju ári og árið 2006 var hlutur ferðaþjónustunnar 13% af útflutningsverðmætum. Þá komu 485.000 ferðamenn til landsins og eyddu 70 milljörðum króna. Við lítum svo á að það sé gríðarlega mikil sóknarfæri í ferðaþjónustunni. Veikt gengi krónunar gerir það þetta verkum að við erum samkeppnishæfari sem stendur. Við erum með mjög góða innviði. Við erum með mikið að góðum hótelum, veitingahúsum, afþreyingu. En eins og í öðrum atvinnugreinum eru skuldirnar miklar hjá fyrirtækjum í ferðaþjónustu. Auðvitað eru margir búnir að fjárfesta og skulda í erlendum lánum og það eru auðvitað miklir erfileikar samfara því. Íslenskur iðnaður hefur síðustu ár verið að sækja sér veðrið þegar kemur að útflutningi. Formaður samtaka atvinnulífsins hefur áhyggjur af stöðunni. Það eru gífurlega mörg fyrirtæki sem eiga í erfileikum og jafnvel stöndu fyrirtæki eiga í erfileikum vegna þess að fyrirtæki í viðskiptum við þau eru í vandræðum og þau eiga í vandræðum enn þá með gjaldeyrismálin. Þannig að þetta hefur allt verið að hökta, Íslandsvélin hefur bara verið að hökta og það hefur komið niður á þessum stoðgreinum okkar. Það sem við þurfum að gera eru auðvitað bara brettu bermar og setja ríflega peninga í markasetningu til þess að efla ferðaþjónustuna sem eina af grunnstoðum atvinnulífsins hérna. Heldurðu að fáist opinber stuðningur í það? Ég sko, það er alltaf opinber því á hverju ári til markasóknar og það hefur gjarnan verið eins og eftir hryðjuverkin í Bandaríkjunum þá setti ríkisstjórnin mjög háa upphæð á þeim tíma, hæst 300 milljónir. Greinin kom með það sama á móti og við vorum eiginlega eina þjóðin sem að fórum strax í sókn og það var nánast engin niðursveifla að ráði hér á Íslandi öfugt á við önnur lönd. Þetta er það sem við erum að gera. Ég held nú reyndar að það verði nú stór partur af vinnunni framundan að reyna að fá erlend aðila til að horfa hingað með svona jákvæðu hugafari. Það er kannski stærsta verkefni okkar. Við eigum þó að hættu þetta orðspor okkar sé komið langt niður og hættan er svo að það kom ekki fjármagn til landsins og þar með eigi iðnaðurinn í erfiðleikum eins og aðra greinar. Ferðaþjónustan er þetta eina grunnstoðum atvinnulífsins. Hún er með mikli hlutdeild í gjaldeyristekjum þjóðarinnar og er mjög vinnuaflsfrek og okkur veitir ekki að því í dag. Ég held í raun að það góða við okkur Íslendingar sé það að þrátt fyrir áhyggjurnar og þrátt fyrir streituna og óttan við að segja fólki, þá er líka í þessari kreppu hún er móðir tækifæranna og það finn ég hjá mjög mörgum fyrirtækjum. Við eigum mjög mikil tækifæri núna þegar að
þegar að gengi krónunnar veikara heldur en það hefur verið að fá hingað meira af til dæmis fundum og ráðstefnum. Og ég ætla að vona að menn geti klárað tónlistar og ráðstefnuhúsið. Það eru gríðarlega mikil tækifæri til framtíðar. Það var ekki athygli mína síðustu vikur hversu gríðalegur áhugi hefur verið fyrir nýsköpun hvers konar. Og hluta til er vegna sem er geysilega öfluga skóla, miklu fleiri skóla núna, sem eru beinlega búin að þjálfa fólk í nýsköpun og frumkvæði. Ég held að sé kjöri núna fyrir okkur að hvetja til þess að ríkisstjórnin tilengi árið 2009 nýsköpun. Og kannski örlíti víðari skilningi heldur við þetta, ekki bara sprota fyrirtæki, heldur nýsköpun í fyrirtækjum almennt. Hvaða tíma gæti uppbygging efnahagslífsins tekið? Formaður samtaka atvinnulífsins er bjartsýnn. Ég sé fyrir mér að við séum komin vel á skrið í lok næsta árs. Við séum að komast aftur á hérna reit sem að hérna gefa okkur tækifæri til að spinna duglega við og fara að horfa fram á við að verulegum krafti. Það skýrist fyrst og næsta því að ég hef trú á því að við náum að klára gengismálin, koma stöðuleika í gengi, koma stöðuleika í verðlag og þurfum strax að fara að vinna í því að skapa traust og trúverðuleika okkar erlendis. Það þurfum við að byrja á í dag.